saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ mũthenya ũngĩ mũseo ũla Ngai wa kũtonyethya mũsyaĩĩsya kwamũka, na ĩndĩ nĩnĩsĩ kana wĩ na ũndũ w'onthe wa kũmũtũngĩa Ngai mũvea, na ĩndĩ ĩno naitũ ma Mũtongoi TV twamũka nesa, na nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo twĩ wa kelĩ wa matukũ 28, mweinĩ wa thanthatũ, mwaka nĩ 2022. Tũkavikĩe kũtambany'a ĩmwe nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo, na ĩtina wa vau tĩlika nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ, na vaya mwendo wa saa 2 tĩthĩwa na ũneenany'a witũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tĩtha tĩneenanĩsya maũndũ makonetye ndũũ na mĩtwaano, vala tũkwĩthĩwa na Reverend Lazarus Musyoka wa kanisa wa ATG. Ĩndĩ kwa oyu tamba ũkwata vilingi wa maũvoo, ndikwĩa no tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook page itũ, ĩla nĩ Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV/FM Official, Instagram nĩ Mũtongoi_TV. Ũtũmani mũkuvĩ no ũtũmĩe kwa namba 23915. Nĩna wĩkwatyo nĩtũkũtambany'a ĩmwe nginya vaaya mwendo wa saa 3. Aatĩĩi ma kyama kya Wiper kwa mũthenya wa kelĩ kĩatĩanĩsyo nĩmatwaĩĩsye ũteti woo kauntinĩ ya Masakũ, vala maendeeie kũkwata mbau Mwandu Wavinya Ndeti kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ na kũmantha kula sya ateti angĩ ma kyama kĩu. Matongoew'e nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kĩu Robert Mbũĩ na mũyumbe wa Mavoko Patrick Makau isionĩ sya Kangundo, nĩmendie ateti onthe manenge ndongoi ya kyama kya Wiper ndaĩa na kũkũlya ene nthĩ kũsakũa atongoi ala matonya kũvĩndũa kaunti ya Masakũ. Boniface Mutisya na maũvoo aa. Aa ma amemba ma kyama kya Wiper nĩmaendeesye na ũteti woo vaa kauntinĩ ya Masakũ kwa mũthenya wa kelĩ, maithiũũka na kũkomana na ene nthĩ ma Kangundo ya Katĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ na kũendeea na ũthoosya sera syoo kwĩ mwene nthĩ. No vala aingĩ maendeea na ũkũlya mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau aatĩĩi ala me kyamanĩ kya Wiper kana ateti ala metya ivĩla kĩvathũkany'o ungu wa kyama kya Wiper, na mũno mũno kũmũnenge Kalonzo vinya wa kũtetea mbaĩ ĩno ya Mũkamba, na ĩngĩ kwĩthĩwa na wasya ethĩwa silikalĩ ya Azimio ĩkavikĩa na kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene. Nĩmwĩe kana kĩla wĩkie nĩ kũvĩndũanĩa ũta, nĩ kenda Raila etĩkĩte ũsumbĩ, tũmũnenge deputy ũkwĩtwa Martha Karua, lakini Kalonzo aitw'ĩka prime minister, wĩthĩe nĩwe ũkwete silikalĩ yonthe. Vau nĩtwaeleanwa. Na nũndũ vata witũ nĩ kũkũna siasa twene vala mwana witũ ũkesa kumĩlĩĩla, tũkũnie masavu, twakũna masavu ma kwasya 2027 nĩwe mwana witũ. Mũikaeke Kalonzo alee kwĩthwa na andũ maũmũsesea. Tũnengane ma MP meanĩe. O ũndũ ũmwe na kũendeea na ũkwata ĩtambya ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũkitĩa mbaĩ ĩno ya Kamba, mũno mũno vala methĩwa maithingĩlĩla kana no nginya Kalonzo akaendeea na ũnewa ndaĩa kũtetea mbaĩ ĩno. Kana nĩmũkũlye, ũmũnthĩ ũũ Waita na Kalonzo ũla mũkũũ nũũ? Na nĩmũkũlye, ĩla Waita ũkwĩkala ũu akeelĩlĩka, akauma Kalonzo ta meanene, mũndũ ũsu nĩwĩsĩ Sunday school nĩ kyaũ? Mũndũ ũsu nĩmwĩw'aa na ĩsyĩtwa ya ũvatiswa? Ayetawa Waita Shindie Nzioka. We Shindie nĩ ĩsyĩtwa ya Kĩkamba? Ekai nĩmũtavye ũndũ. Ekanai na kĩvulan'yo. Na mwĩ, na nĩmũkũlya, ala mesĩ kwa Waita Nzioka mũsyũkĩlyai kw'oko. Vaa nthĩ kĩla mũndũ evangĩte kĩvyake, na vaa Ũkamba nĩ Wiper. Nĩneenu kana tĩthi ĩmwe. Yu raundi ĩ mũikanoe. Umai na mũyuma na one resolve. Mũkakũne kura ta itakaakũnwa ĩngĩ. Maikwata mbau ũteti wa Mwandu Wavinya Ndeti nĩmasya kana kaunti ya Masakũ nĩvalũkĩte mũno nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũthũkũmi, na ethĩwa mwene nthĩ nũkwenda ũthũkũmi mũseo, no nginya ethĩwe metho kũsakũa ngavana ũla ũkũkwatĩa kaunti ĩno ya Masakũ. Vindu amwĩkĩĩe mwaki vaa, aume yĩimanĩ yu, nĩkyo mwonie kauma ĩmwe pulu kasemba UDA. Nĩmwangwatie ũndũ ngwasya? Kavindu ũmũnengei myaka 5. Mwone Masakũ yeka ata? Yo. Ũmũnthĩ ũũ, vandũ ĩthe yaku ũneetonyewa kavyũ, we wĩsĩla kasĩlanĩ kau? Na yu mwenda ũmbĩa, ketha mwana wa Mbiti ndenzawa kĩng'ee, ũndũ ũtw'ĩkie na mũnini wake nĩwe ũngamĩe mbesa. Maya mbesa sya ndawa, maya mbesa sya kĩw'ũ, maya mbesa sya mbeũ, maya mbesa sya agriculture, maya kĩla kĩndũ. Aĩ yu etwĩ atw'ĩkie nzoka, ethyũlũla umya ĩla kwĩtawa kwĩsyũlya kwa nzoka. Asya, "Nyie ndiĩ deputy, nyie ndiĩ finance, aĩ yu nĩenda ũtw'ĩka governor." Mwenda ũmbĩa Maliti no atw'ĩke better governor than how he is. Vilingi wa maũvoo kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya Azimio Oka kwĩ mũthenyanĩ wayo ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wayo Raila Odinga, mũnini wake Martha Karua na mũtongoi wa Wiper Kalonzo wa Musyoka nĩmatwaĩĩsye ndambũka ya kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Garissa. Vala maineena na ene nthĩ, atongoi asu mamakathie ethĩwa makanyuvwa ũnyuvaninĩ ũla twendete, makaĩkĩĩthya ekali ma kĩsio kya North Eastern nĩmakwata ũsesei, kĩw'ũ na wĩananu wa maendeeo ta Akenya ala angĩ, o tondũ Joseph Kĩtheka ũkũtũelesya. Mũvĩa wa koti nũkwĩtha ĩkunĩkĩlo ya Injili kenda kũmĩlũkĩlĩlya makoani onthe ala meũkonea syĩko sya ũaani ũtekũeleeka. Ũũ nĩ ũneeni wa mũtongoi wa Azimio Oka, Raila Odinga, ũla waminũkĩlĩlya ndambũka yake ya kwĩkũnĩa maleve kwa isionĩ sya North Eastern kwĩ ũmũnthĩ. Mambo ya usalama tutaimarisha. Hatutaki kuona kama mtu yeyote anashika Mkenya yoyote, anakwenda anaua bila sababu. Extrajudicial killings must end and will end katika nchi yetu. Raila, ũla watambũka isionĩ sya Masalani, Bura, Dadaab, katĩ wa isio ingĩ ila syĩ kaũndĩnĩ ya Garissa, eatĩanĩte na mũnini wake Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, Peter Kenneth katĩ wa ndongoi ingĩ. Nĩwatha ekali asu ma Garissa ketha akalika ũtongoinĩ, kĩndũ kya mbee nĩ kũvingũa mũvaka wa Kenya na Somalia, kũete mũuo wa kũtũa kĩsionĩ kyu, kĩw'ũ, malelũ katĩ wa syĩndũ ingĩ. Tutafungua mpaka ya Somalia na Kenya ili biashara ifanyike kwa njia vizuri. Mtapata sukari, mtapata mchele, mtapata mambo mingi kutoka upande ya Somalia kuja hapa. Ingine inapita katika bandari ya Kismayu. Ngalĩko yake Martha Karua nĩwaweta kana mooselela ũtongoi makokitana na ũlũsani vate kũtheka nĩ kenda maokoe nthĩ ĩĩ ya Kenya. Tukipambana na ufisadi, na mimi amenipatia hiyo kazi ya masuala ya kikatiba na masuala ya sheria. Nikiwa nyuma ya baba, hatutacheka au kucheza na wafisadi. Nayo ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwathingĩla kana ketha makaseũvya serikali, no nginya maete mũuo wa kwĩana kĩsionĩ kyu nĩ kenda andũ maeke kũawa kĩla ĩvinda ta nyamũ nĩ ikundi ya kĩũmamai ya Al-Shabaab, vamwe na kũĩkĩĩthya nĩmalinda mĩvaka yoo nesa. Ili tumalize Al-Shabaab, ni lazima tulete maendeleo mkoa wa mashariki ya kaskazini, North Eastern yote, kutoka Mandera, Wajir, Garissa, na ni maili nyingi zaidi. Hiyo mabarabara ambayo imewezwa, najua ndugu Raila na my sister Martha, tukisaidiana, tutaweka mstari wa mbele hizi barabara na biashara na watu kujihisi wako Kenya na sio kwamba wako nchi ingine. Kwa hivyo ni makosa mtu ambaye anajiita deputy president wa nchi aseme Kenya ikiuke sheria za kiulimwengu kwa kusema watu watatolewa wapelekwe nchi zao kwa nguvu. Hiyo haiwezekani. Atongoi kauta ala meatĩanĩte Raila evo Francis Atwoli, Babu Owino wa Embakasi East, Makali Mulu wa Kitui kya Katĩ, Stephen Mutinda Mule wa Matungulu, katĩ wa atongoi angĩ, nĩmatũla mũtĩ mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto, maiweta ta ũte na agenda eka kũkenga mwene nthĩ. Ukiona baba, ukiona Mheshimiwa Martha Karua, na ukiona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ufisadi unatoroka. Ni lazima tumsimamishe kivyovyote vile kwa njia ya kura, William Samoei Ruto asiwe pahali popote katika siasa za nchi hii. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Kũngĩ nakw'o, mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na tikiti wa kyama kya UDA na ĩngĩ mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩyo nũtwaĩĩsye kĩkalo kya ngwatanĩo ya, nũtwaĩĩsye kĩkalo na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kya kũneenanĩsya maũndũ makonetye ũiiti na ũkwati kĩmanyĩsyonĩ kya Catholic University of East Africa kauntinĩ ya Ilovi. Ruto, na ũla ũendee kũelesya mawalany'o make mbee wa kumĩlya wandanĩ manifesto yake mweinĩ ũũ ũte mũthelu, kĩokonĩ kyayo ĩngĩ nĩyeĩkomanĩte na ala mekwĩtya ivĩla sya MCA kuma kauntinĩ sya Embu, Meru, Tharaka Nithi na mawĩkalonĩ make Karen. Benjamin Mwaka na maũvoo aa. The first dentist was registered. Mũkiti wa ũsumbĩ na tikiti wa UDA ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, mũnini wa President Doctor William Ruto, eonekana kwĩthĩwa aendee kũvĩndũa mũũngamo wake kũkony'a imwe sya ivengele ila syaĩ nthĩnĩ wa livoti ya BBI. Ũmbanonĩ wĩ mwanya ũmũnthĩ na ene ianda maũndũnĩ ma ũiiti, Ruto nĩwathingĩla mathĩna mũkũlĩ ma ũiiti silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, makathĩnĩkĩwa kwa wĩananu kwĩsĩla kũseũvya nzama yĩ mwanya ya Health Service Commission, na ĩla kĩvalũa kyake kĩkethĩwa ne kũthesya ũũngamĩi na ũthũkũmi maũndũnĩ ma ũiiti silikalĩnĩ ya katĩ na ila sya kaunti. Wendekethyo ta ũũ waĩ ũmwe nthĩnĩ wa livoti ya kũalyũla katiba ya BBI. If there is one urgent thing that must go into our 100-day delivery is to figure out how to have a health system. Ene ianda maũndũnĩ ma ũiiti matongoew'e nĩ maovisa kuma syamanĩ sya kũtetea mavata ma manasi, matakĩtalĩ na ala ma iliniki nĩmakũlya silikalĩ ya Kenya Kwanza ethĩwe ĩkosa ũsumbĩ yĩthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ sya kaunti kũĩkĩĩthya kĩsomo kya matakĩtalĩ na maovisa ma ũiiti nĩkyanengwa ndaĩa kwĩsĩla kũseũvya myanya mingĩ ya mawĩa kwa maovisa aa nthĩnĩ wa sivitalĩ sya ndeve kĩvathũkany'o nthĩ nima. We have gone on strikes for so many times and Kenyans have not benefited from devolutions because of the services the health workers are supposed to get are not getting. You will hear that all of us asking for what is called a health service commission. A health service commission is devolution. Our clarion call is to focus on what we call the primary healthcare approach. In the previous, Your Excellency, there have been a congestion at the higher facility. Ruto nĩwaweta imwe sya syĩndũ ila ũkwona syĩ na ũunĩko mũnene nthĩnĩ wa kwaĩlya ũiiti nĩ kũnenga ivalũa syĩ na ndĩvi maovisa ma ũiiti ma kwĩyumya isionĩ sya ndũanĩ na ala metawa CHVs, na kĩnene kũnenga mĩvĩa kĩvathũkany'o ũthasyo wa kũta na kũnyaĩĩkya ndawa kwa silikalĩ sya kaunti. Ũvathũkany'o na oyu vala wĩa ũũ wĩ mokonĩ ma mũvĩa wa KEMSA wĩ w'oka. I don't know about the wisdom of having a monopoly called KEMSA. Some people must persuade us that there is logic, there is reason why we have a facility that don't have drugs that are required at the right time, but they have drugs that stay in the stores until they expire. Ndĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ Level 5 nĩũngamie vyũ ĩtina wa matakĩtalĩ na athũkũmi angĩ ma sivitalĩ ũsu kũkomea wĩa, maiteta kana mayĩthĩĩtwe mayambatw'a ndeve na mawĩthyũlũlũko ma kũthũkũmĩa methĩĩtwe me mathũku. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya matakĩtalĩ KMPDU ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Doctor Charles Okumu, eweta kana meũngamya ũthũkũmi wa sivitalĩ syonthe kauntinĩ ya Masakũ ila sya silikalĩ kũileana kwĩanĩsya kumanwa na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũlea kwĩanĩsya mwĩw'ano ũla mavikĩĩe wa kwambatw'a ndeve na kwongelwa mĩsaala yoo. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ. Ũũ nĩw'o maũndũ mevw'aa vaa nza wa sivitalĩ mũnene wa Machakos Level 5. Maũndũ ma ũiiti maendee na kũũngama sivitalĩnĩ ũũ ĩtina wa matakĩtalĩ, manasi, o ũndũ ũmwe na athũkũmi angĩ ala mathũkũmaa ũkalĩkonĩ ũũ wa ũiiti kũkomea wĩa, maiteta kana mayĩthĩĩtwe mayambatw'a ndeve. Enda avisa ũla ũngamĩte athũkũmi vaa kauntinĩ ya Masakũ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo na kũkũna wĩa wake. Kuna shida kubwa sana bado iko hapa ndani ya hospitali. Mingi sana inaendelea katika hii county. But tunauliza ni moja tu. Watatue shida ile iko na pesa iko allocated, na shida yetu ya promotion tupatiwe pesa yetu, tupatiwe barua zetu na kazi itaendelea. Hawa wote unaona hapa ni kuna wauguzi, kuna madaktari, kuna lab technicians, pharmacists. We are all represented and asking for a very simple right. So, tafadhali, Mister Onesmus and the County Public Service Board, wacha kushinda kama unaenda Mombasa, Nakuru kutumia pesa yetu huko. Tupatie pesa yetu, tupatie barua zetu, tuache tupatie wananchi kazi, tufanye kazi ile tumeandikwa kufanyia wananchi. Matakĩtalĩ aa matongoew'e nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya matakĩtalĩ KMPDU vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba Charles Okumu nĩmaweta kana yu kwa myaka 15 methĩĩtwe mate kwambatw'a ndeve, ũndũ ũla ũendee na kwonzya ũthũkũmi vala yu menda ũndũ ũsu ũthĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ. Today, we have all the unions represented. We have KMPDU, the union for doctors. We have KNUN, the union for nurses. We have KUCO, the Union for Clinical Officers. And today we have decided to paralyze services in the hospitals of Machakos County. As we speak today, we have over 400 workers whose promotions have never been effected for the last 15 years. This is what we have always used to engage the county government. We have engaged all the officers, including the governor, the deputy governor, and all we have received are empty promises. When workers feel demotivated, what happens is that the patients who we see every day do not receive these services as they are supposed to be. Ti ũu w'oka, ĩndĩ nĩmaelesya kana maithyũlũlũko ma ũthũkũmĩa maĩthĩĩtwe me maĩlu, kĩla maweta kana sivitalĩ nĩsiendee na ũkosa ndawa na syĩndũ sya ũthũkũma, ũndũ ũla ũtumĩte awau aingĩ maendeea na ũnyamaa nĩ kũkosa ũiiti mũseo. No ti kwenda nĩ kenda nĩ ma improve nĩ the environment ĩla tũũthũkũmĩa. Nũndũ wa kwĩthĩwa no twĩthĩtwe twĩ na challenge sya kwĩthĩwa masivitalĩnĩ maitũ kũte na ndawa. Kwona challenges ta isu, nĩmaĩlĩte kũ improve the environment ĩla tũũthũkũmĩa. Nĩ kenda syĩthĩwa na mowau moka nĩmethĩa kwĩ ndawa, nĩmethĩa kwĩ maũiiti na maũthimo ala kenda no mũndũ atũmwa lab, ũsyĩthĩa syĩndũ sya ũthima nĩ awau maitũ syĩvo. Kwoou twĩ makũlyo maendee na kũisyo isu sya promotion, maisyo syĩndũ isu ingĩ. Thank you. Ũu w'onthe ndũka kavindanĩ kala ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, na mũnini wake, Engineer Francis Maleti, maendee na kwĩkonĩa na maũndũ ma kĩ-ũteti, kavindanĩ kala ene nthĩ maendee na ũthĩna mũno nĩ kwosa ũiiti mwaĩlu na matakĩtalĩ kũkomea wĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa sivitalĩ mũnene wa Machakos Level 5. Ndongoi kyamanĩ kya UDA kauntinĩ ya Mombasa nĩtũlile mũtĩ silikalĩ ya kaunti ĩsu kwa kĩla meweta ta ũtũmĩi mũthũku wa ilovia, vala methĩĩtwe mate kũĩva athũkũmi moo ũndũ vaĩlĩte, ateo mena mwanya wa kũtũmĩa ilovia sya kaunti maũndũnĩ ala mataĩlĩte. Ndongoi isu itongoew'e nĩ mũkiti wa kĩvĩla kya ũngavana Hassan Omar nĩmawetie kana malika ũtongoinĩ makathũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte na kũĩkĩĩthya kana athũkũmi nĩmaĩvwa mĩsaala yoo nesa. Angelina Musee nũkũtũelesya. Atongoew'e nĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana na tikiti ya UDA Hassan Omar, ndongoi ii nĩsyenda silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩvikĩĩe kũĩva athũkũmi moo ũndũ vaĩlĩte. Wafanyikazi wa county hawalipwi, yet there is money allocation. It is only happening in Mombasa County. Hamujiulizi sababu ni nini? They prioritize payments ya ma contracts because they are financing corruption. Nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya Mombasa kwa kĩla makũweta ta ũtũmĩi mũthũku wa ilovia na syĩko sya ũlũsani na ũla makũweta wĩkinyĩĩte mũno. Najua wengi wao hawajalipwa mpaka sasa hivi. Pesa zinazidi kuibiwa kila kukicha, zaidi ya bilioni 200 iko katika mifuko yao. Hakuna kitu chochote ambacho tunaweza sema kaunti hii imefanya. They have put people into squalor and poverty. Kwa wao na ndugu zao, kwa contracts za kijinga, sijui kuweka kabro ya red, sijui kupaka rangi nani, kumleta Chris Brown, kumleta sijui Katerina, kuteza mangoma. Nĩmaweta kana malika ũtongoinĩ makaĩkĩĩthya kana nĩmathĩnĩkĩa mavata ma athũkũmi ma kaunti ya Mombasa na kũmina ũlũsani. Nataka kuambia watu wa Mombasa, bado wiki 6 chama cha UDA kilete ukombozi kwa watu wao. Hii mambo ya intimidation, mambo ya kutisha wanabiashara, mambo ya kutisha wafanyikazi ambao wako na haki ya kidemokrasia kusupport mrengo wowote ule, wako na haki ya kidemokrasia kuzungumza kuhusu dhuluma ambazo wanazozipitia, zitakoma tarehe 9. O na ũu wĩ vo, ndongoi ii nĩsyalalamĩkie kũvatwa kwa mwanya wa kwĩkĩa billboards sya kĩũteti vaa Mombasa, matũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti kwa kũnenga mwanya ũsu ndongoi sya ODM syĩ syoka. Last time alijaza mabillboard yake kama anavyofanya huyu jamaa wa mapicha. Wakajaza mabillboard yao kila mahali. Alafu wakaja wakatupa dakika ya mwisho. Sisi tumesema hiyo billboard ikae. Maanake kila tukiwa, sasa watatuambia labda zote zishachukuliwa. The other time I went and paid a certain office, I didn't know that the office belonged to the son of Abu, ya kuweka zile kama adopt a light. Nikalipia pesa, wakanirudishia pesa na wakasema hawataki pesa zetu. Tumewachana na wao na billboard zao. Tumeenda kuweka posta zetu katika strategic positions, ukuta, tukiweka posta zetu. Wanazibambua. Kavindanĩ kau nĩmaumanĩe ũvithũkĩi wa ovisi wa mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali, na ũla ũtwaĩwe ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ kwa kĩla makũweta nĩ kumana na mavalũa ala woonanisye kwĩ mũthenyanĩ wa thanthatũ na ala makwonany'a ala makonetw'e na kũthamĩĩsw'a kwa port. Na hao watu, ili kujifanya ilikuwa ni tukio la wizi, Waliweza kubeba TV kadhaa na polisi wanaendelea kufanya stock taking pamoja na fund manager to establish ni hasara aina gani wameleta. Na sisi tuamini kwamba kuvunja ofisi hiyo ilikuwa a deliberate attack kuintimidate Mohamed Ali na kuintimidate UDA. Wengi tunajua kwamba mbunge wa Nyali amekuwa akizungumzia swala nyeti, swala la bandari, na si mara ya kwanza yeye kuzungumzia swala hilo, na juzi alilizungumzia kwa kina pale Tononoka. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Kanisa wa Katoleki ũvonge wa Makĩndũ nũtwaĩĩsye ĩseso ya kũthũima ateti ala mekũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Makueni nĩ kana kũmanya mĩvango ĩla menayo ĩũlũ wa mwene nthĩ wa Makueni. Katĩ wa ala mavikie ĩsesonĩ yĩu nĩ vamwe na David Masika, ũla ũngamĩte na kyama kya ODM, seneta wa oyu Mutula Kilonzo Junior wa Wiper, na mũmbunge wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua Patrick Musimba, ũla nĩ mũteti wĩyũngamĩtye ate na kyama. Mwandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge nũvikie kĩkalonĩ kĩu na atũmbanĩsya maũvoo aa. Ateti atano nomo mavĩtũkĩthiw'e nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC kũkitĩa ũngavana wa kaunti ya Makueni kũvikĩa kũvingwa kwa ĩseso matukũ 7 ma mwei ũũ wa thanthatũ. Ateti atatũ katĩ wa aa nĩmo mavika kanisanĩ wa Catholic ũvongenĩ wa Makĩndũ kũthũngũlũlwa nĩ aatĩĩi ma ndĩni kĩvathũkany'o yĩ vola ya Aindi, Kĩklĩsto na Kĩislamu. Aatĩĩi ma ndĩni ii meweta kĩeleelo kĩnene ta kũĩkĩĩthya nĩmanenga aatĩĩi moo mwolooto mwĩthĩanu wa atongoi ala maĩle kũsakũa. Three contestants we have interviewed today, we have picked some good points in them, and it's upon each member now, each participant today, to go and analyze actually who is a good leader. Because a leader, first and foremost, is also chosen by God. But again, the leader is put into power by the people. So it is now us to guide the people to put in front a leader who is also going to lead them to greener pastures, not a leader who is going to eat their sheep. Manifestonĩ ya mũkitĩ wa ũngavana ũũ wa Makueni na tikiti wa ODM, David Masika, na ũla ĩ wa mbee kũthũngũlũlwa mwendonĩ wa saa 5 kwakyanĩ, aiweta ta ũkũĩkĩĩthya nĩwamina thĩna wa kĩw'ũ, kwaĩlya maũndũ ma ũkui na kũendeesya nĩma ya kũng'ithya. Vala ĩneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũthũngũlũlwa, waweta ta wĩna ũtũĩka mwĩanĩu. Andũ ma Makueni mena ũthalĩku mũnene wa kwenda kũmanya we mũndũ ũla ũnũũka eenda kũmeka ata, na kana nĩ kĩndũ waaĩka vandũ vangĩ, kana ĩndĩ nĩ vandũ ũnũkũka kwĩvundĩsya vo. Ũkw'a, mũndũ ũla ũnũũnyuvwa ethwa anyuvĩtwe o vandũ va myaka 5, na akethwa yu amba ĩvundĩsye kĩndũ vau, na ayĩsũke kũneo vau, myaka 5 ĩthela atambĩĩa. Mbalasi ila ingĩ nene masembanĩ aa ma ũngavana wa Makueni, Mutula Kilonzo Junior, na ũla ũngamĩte na kyama kya Wiper, na Patrick Mweu Musimba, na ũla ũngamĩte ate na kyama, maikathĩĩe ĩtambya yĩĩ ya kanisa kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkonya maũndũnĩ ma kũnenga ene nthĩ mwolooto wa ũtongoi mwĩthĩanu. Meweta nĩ kwĩsĩla nzĩa ĩĩ vala ithokoo ta ila syakũsĩĩwe ĩtina wa ũsakũani mũnene wa 2007 ikasiĩĩwe kwĩkĩka va Kenya. Mimi nimeuliza viongozi wasingoje mpaka kukuwe na machafuko ya kisiasa, kwa sababu wanajua watu wale wanapenda fujo, na wale ambao wanapenda fujo hata Makueni wanajulikana ni kina nani. Waseme tu, kama hawawezi sema hadharani, wawaite, wawaambie, "Sisi kama kanisa hatutakusupport kama utakuwa ukifanya fujo katika siasa zako." Kwa sababu watu wakipata shida ya machafuko ya kisiasa, wanakimbilia makanisa. Kanisa ina jukumu, na ina jukumu ya kutuleta wote pamoja, na hii ndio imekuwa fursa kubwa sana, na naomba iwe kielelezo, sio hapa pekee Makueni, lakini kwa Kenya yote kwa jumla, ili sisi wote tuende kwa hii siasa tukijua tunapendana, tukijua sisi wote ni Wakenya, na kujua Kenya itaendelea baada ya uchaguzi. Ũsakũani wa mwaka ũũ woneka kwĩthwa wĩ kĩvathũkany'o kumana na maũsakũani elĩ kana maũsakũani atatũ mavĩtu. Kĩĩ kumana na atei ma ndĩni kĩvathũkany'o vamwe na makundi ma ene nthĩ kwonany'a wendi wa kwĩkonya kwĩyũmbanĩsyanĩ ũsakũani ũũ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Makĩndũ, Makueni. Ĩkoani ya amemba atano ma tene ma mbunge ya kaunti ya Makueni na memba ũmwe wĩ kĩvĩlanĩ kwa oyu nĩyemie kũendeea kotinĩ wa Makueni ĩtina wa mwĩsilĩlw'a ũmwe ũla nĩ kalanĩ wa tene wa mbunge ĩsu Edward Libendi kũthi kotinĩ mũnene ũna kũthakya ũkũlyo wa ĩkoani yĩu kũvyaĩwa itheka aa mũonza mekonw'a na kũtũmĩa nzĩa sya ũlũsani kũkwata kĩmanza kya mbee wa silingi 175,000 ta ndĩvi sya kũtambũka Dubai kwĩ mwakanĩ wa 2014, ndambũka ĩla ĩkũetwa ta yaũngamiw'e nĩ mũyumbe wa Kibwezi West, Patrick Musimba. Caleb Kyalo nũkũtũelesya mbeange. Bernard Musau, Bernard Kĩsuĩ, Cosmas Kaleli, John Mwenze, Benzelin Mathuku na Timothy Maneno masikatĩtwe vamwe na Libendi kwĩthĩwa meyĩvie kĩmanza kya silingi 175,000 na silingi 18 kĩla ũmwe kwĩsĩla mbunge ya kaunti ya Makueni ũvathũkanu na mĩao, ĩtina wa ndambũka ĩla maĩvĩwe nĩ mũyumbe wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, Patrick Mwau Mũsimba, mwaka wa 2014. Fraudulently acquired public funds to wit 175,018 shillings and 50 cents from the County Assembly of Makueni, purported to be a reimbursement for per diem allowance incurred in respect to a trip to Dubai, well, you knew that he was not entitled to the said allowance. C204. Ĩkoani yĩĩ yĩvanĩĩwe kwĩthukĩĩw'a ũmũnthĩ ũũ kotinĩ wa Makueni matukũ 27 ma mwei ũũ wa thanthatũ. To councils, we have the first hearing on 27th of June, mention on 14th of June. Ateo yalea kũendeea kwondũ wa kweteela ũtw'ĩo wa koti ũsu mũnene, na ĩngĩ kweteela ripoti ya mũtongoesya wa makoani vaa Kenya, ũla ũnoosie faili ya ĩkoani ya ma MCA asu, kwĩka ũkunĩkĩli mbeange ĩũlũ wa ĩkoani ya ma MCA aa na ala meũteta kana nĩmaĩvie mbesa isu. O na ũu wĩ o vo, asikatĩwa aa maketĩka ĩngĩ kotinĩ matukũ 22 ma mwei wa nyanya mwaka ũũ. Ĩkoani yĩĩ yĩ ungu wa mũsili wa makoani kotinĩ ũũ wa vaa Makueni, James Mwaniki. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV ndĩripotĩa kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo. Nĩtũlika nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ, na vaa mwendo wa saa 2 tĩlika nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya Amũka, vala tũkwĩtha tĩineenanĩsya maũndũ makonetye ndũũ na mĩtwaano. Kwa oyu.